Asini rohamadihamu dohok dame nasian debata mata dohok nasian anak-anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus hatani debata di hita iman atar surat di pesalmen ono pulusia ayat onom ali debata hodo na boto taringo tu hau toki jaladang tarporso akadusaki mardopuko. Ya Allah, Engkau mengetahui kebodohanku, kesalahan-kesalahanku tidak tersembunyi bagimu. Ido sahana donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus judul niturpu tahun ima hodo uboto taringo tu hagalioki. Tuhan mengetahui kelemahan kita. Dangadong nasobinoto ni dibata di bagasan ngulutan. Bahkan diboto do hagaliota, diboto do haotota, diboto do hakurangan ng akadusa. Namar lapatan di dangadong nabuni. Molubui pihita mangula kon akka nabuni. Sian adopan ni donga tajolma. Molubui tebeta ula kon akka na jahat dang diboto halak. Alay ikko ningotot tado debata dangadong nabuni sian ibana. Alay si jujuk dohita si maaf sehira huting. Lapatan na saya menabunihon akan nabau tahape di suatu saat terbongkar. Saya dihita saya malo manipu suami manipu istri naru anak konna. Si istri manipu amat tanah. Ya anak konna manipu natorasna. Murid na manipu guruna. Alai anggo debata tung suadong do nabui manipu debata. Molo malo pehita manipu, molo pehita bersilat lidah. Allah yang go dia dupan diri bata hanya persoalan waktu. Lapatan na ditikina bukau ni batano, ditikina bongkaro ni batano, ditikina pelau ni batano. Lau sido gabi sada tangiang ni para pesalmen na taida di bagasa turpugo. Dia kadusa do di pangalahona dangadong nabuni malodo. Si David berspekulasi. Maloro imana merancang imana kaningan ni merancang dosa, merancang ima kejahatan, merancang tabotodorai salah satu yang dirancang kepada Uria. Ima amatani si bersibah. Rancangan itu kalau kita melihat begitu indah dia rancang. Tapi itulah merupakan sebuah kebodohan bagi Tuhan. Tapi itu merupakan sebuah kelemahan dangadong nasu diboto di batado rancangan-rancangan kejahatan napi natu pani ibadah ditikina dibuka di batado ditikina dipengok di batado marhite na binatan ditikina totong do ima di bayad di batado pailakon rajai di tonga-tonga ni bangsoy. Alani damak kadong saha porsyaw dangadong nabuni ikonido salah satu na ikon ingotota bagi Tuhan tiada yang tersembunyi. Semuanya hidup benatok patardo di debata. Semuanya tidak ada yang tersembunyi. Alani maulah kana porsyai su tungadong na malo mangulahun akadu sanabuni. Di boto debata Tuhan akan mempermalukanmu. Tuhan akan membuka segala aibmu dan Tuhan akan mempermalukan dirimu. Alani unang besai malo-maloi mengulahu kejahatan. Unang besai malo-maloi menipu. Unang besai malo-maloi mergabus. Sehebat apapun kita berbohong, sehebat apapun kita menipu, songo dia pecara ta mergabus mengulahu najahati tahilala dangarong maberengi. So pintar-pintar kita menyembunyikan dosa dan perbuatan kita. Ingo emak, ditikina waktu yang menjawab bukau mailaho. Alani unang mailahita. Segurang dohala songoni una sempat menjolo tertutup. Unang jolo sempat di parkelian. Unang sempat gak bisa dahila bulun.
bertobatlah, berubahlah. Una jolo dong gabi korbak ko asa bertobat, meila situ tu hita. Alanima, ula mana dinggani, ingo ma hatani debata sadario diboto debata danga dong nabuni, danga dong nabui di porsa jolmai sia debata. Semua terbuka bagi Tuhan. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabuni, danga dong nabuni Tuhan diho. Amin.